Good afternoon. I greet una in the name of Jesus. My name na Bishop Dr. Priscilla Otuya, and my ministry name na House of Regent. And by God's grace, I be the first minister. That na just one among many things wey God dey use me to dey do. And wetin the ministry dey for na to highlight wetin dem dey call that royal priesthood. Many of us don forget say God dey work with time and dispensation. And this time wey we dey, na the time of the royal priest, generation of the children of light. Jesus talk one thing, say the children of this world, in their own time, dem get sense pass people of light. But many of us don't know say we don pass that time. We don enter the generation of the children of light. Na our time now. And the reason why we dey talk this story, this matter for Nigerian pastor, because na our time. If anybody na something different, make una no mind am. Different orishirishi things na dem dey talk today to discourage us, to confuse us, to scatter us. But you see, God wey dey heaven no go gree. E get reason why I dey talk broken today, because I notice say this English language na wahala. You fit to talk something, person go see am as another thing. So e good make we talk our own way wey be say we go understand ourselves well well, because wetin I want to dey bring for una dey very, very important. I want to start with this parable wey dem talk say when two brothers fight themselves, come kill themselves, na stranger go inherit their property. Na there dem wan carry our country go, but God no go gree. Na there dem dey carry our country go. And na we Nigerian pastors, based on wetin God show me, na we God wan use to revive the original, original gospel wey Jesus Christ die to send, you know, to teach us. Some people sit down somewhere, come do mixy mixy, mixy mixy, mix everything, come give us. We sef come carry am dey run, we no dey ask question. For Bible, people dey call Berean brethren, things wey dem tell dem, dem dey go ask. Make I no just carry una go long story. God tell me something 3 years ago. See wetin we dey practice today? Na product of the servants of the slave master servants. Servants of the slave master servants. Three category of servants. Na we come dey for the bottom. Because that time, they just do madaru, mix everything. Now, the slave master get him own agenda. Many of us no know say those our enemy dem, when they come our country, they come with hunger. Na hunger pursue dem come. They come use mago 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 enter our country. Now, to make them to really, really drive wetin dem wan do, they come form their own kind of religion. They come form their own kind of education. They form their own kind of systems, take sell and give us. I'm sure say many of us know wetin I dey talk. Servants of the slave master servant. Now, for them to be able to drive their agenda, they get their own agenda wey dem know say dem wan achieve o. They come hide am for inside their mind. Come assign people wey be their servants. Come tell them some of the things wey dem wan do, no be all. Now, the people wey dem come catch for our own obodo Nigeria and Africa, wey dey for the third ladder, wey be the servant of the slave master servants, they come give us another version. See, e don become three version. Na that third version na we dey run today. Make I give una one chikini example. Dem say na dem come give us Christianity for Africa. Many of us sef believe am. Me sef, I believe am before until God begin to open my eyes. So, where Jesus Christ dey that time when they come give us Christianity? Where God dey? Bible talk am for Daniel say, about the Daniel matter. When dem put am for inside fiery furnace, inside that place wey say the place dey hot well well well. See somebody wey come appear for them, wey be the fourth person, appear like Son of Man, and be Jesus Christ. Him name na Emmanuel. Say anywhere wey him children dey, e dey. The truth be say God dey everywhere, and me I know, because God tell me say na we be the original, original Hebrew people. Dem come give us the third hand gospel, the mixy mixy one. Bible come talk am say we dey ever dey learn, never know, no dey know the truth. Today na here we go talk. Tomorrow na, make I tell you one thing, or make I ask una one question again. Shey Jesus Christ die make we dey fight ourselves? The answer is no. Hallelujah. All the thing wey Jesus Christ say make we no do, na him dem package give us wey we dey do. All because dem want make we dey fight ourselves, kill ourselves, make dem for steal for us. And we wey supposed to be prophets and servants of God, we no know. We dey copy everything wey dem dey do to our detriment. God make us Africa for a purpose. We get our own values, our own way of doing things. Wey say make us very strong people. Dem come take all of us, say all of us na demon, demon, demonize everything. But let me tell you something. These our enemy people, I dey call them, their name wey I dey call them, say dem be sons of the fallen angels. Because no ordinary human being go get the kind cunning, cunning snake sense wey dem get to oppress other human being like them. To use cunning, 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 mixy, mixy, give us. Oh yeah, you na brother P get you, you na brother C. No be thing wey Jesus Christ die to come and show us be that. Hallelujah. For the dream wey I see, God say na Nigerian pastors, men and women, na him wan use to restore the original ogbonge gospel. That teaching, that discipleship training, the original one wey Jesus Christ die to show us, na we Nigerian pastors, na him God wan use. If you travel comot for Nigeria, go for other countries, you go know say Nigeria, we no be anyhow people. Na im make devil dey give us bad name. Propaganda. Dey give us bad name. You see that people dey say dem dey give dog bad name to kill am. Na dem dey do us so. But you see, God tell me one thing wey be say I just dey see am, my belle go dey sweet. Ah, he tell me some years ago, he say, look, every place wey dem give us shame, im go make us name and fame. If you open your eyes, leave all those side talk, Nigeria bad, Nigeria. True, true, Nigeria. But make I ask myself the question, say, wetin make Nigeria bad? Go, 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 go. Na the people wey make am bad, wey give us wayo foundation to scatter us, to steal from us. Na still dem dey say Nigeria bad, Nigeria bad. The fellow dey sing the song too. Ah, my people, the time don come for our eye to open to know say something dey under. Like Igbo man go say, "Agwọ nọ n'ime akịrịka," abi agwọ. No be Igbo, I dey thief the language you speak. You know? Na so e be. Dem dey give us bad name to kill us. Make we begin to sit down. No be say na person tell us o. Dey find out the history of Nigeria. Wetin make Nigeria come into existence? How we take come into it? And which people dey behind am for their own benefit? If you fit answer that question, you go sit down dey think. Before you go open your mouth to fight your Nigerian brother, you go think twice. Hallelujah. I wan talk one thing people no go like o, because dem go misunderstand, and e dey alright. If dem put those sons of fallen serpents for one place, come put our leaders, past or present, I go choose our leaders. And the reason I dey tell una so, the people wey make us be where we are today, na still dem dey call us bad name. And the thing wey dem start, Bible talk am say, if you destroy foundation, wetin the righteous go do? Think am o. E talk about perplexity. If you destroy foundation, wetin the righteous go do? Nothing. Because you no fit to build anything wey good on top of faulty foundation. Now they give us this faulty foundation intentionally, so we no go go front. We no dey see am like that. I go one TV interview, they come dey ask, I say, "Make una look very well. We don become 60 years Nigeria, abi?" They bring us together from north, west, south, and all of them. Say, "Okay, make we marry, come born pikin, they call Nigeria, come do baby court." They call am cradle. For 1 day old baby Nigeria. Na that same baby bed yo, na we still dey till today. Una come dey expect say make we dey do magic. How e wan take happen? No be everything person dey open mouth dey talk, but the thing wey God want us to know say, look, some people somewhere sit down dey wait make Nigeria for scatter, make dem come take over. Na the parable talk am say, when two brothers fight, kill themselves, strangers go do wetin? Go come take over. So me o, personally, e good for me to endure the bad thing wey my brother dey do, in quote, correct am. See wetin you dey do, see wetin you dey do, so how you suppose to do am, na I go suppose do, than to join hands with the same people wey put us where we dey today. So this na the beginning of our story, my Nigerian pastors. Na una God wan use. The kind grace wey dey una body too much. Bible talk am say, person wey get honour wey no know am, e worse more than beast wey dey perish. Make I say, with all those small small hands, with all those small small things wey we dey do, we dey advertise miracle. That one na small small fish. E get the thing wey God wan use us do. He say, "Occupy till we come." But this kind of second-hand gospel wey they come give us, come make our brain turn. Wey be say we go pack ourselves in that one place. They do this one, they do that one, make money for four. That na the olden days. Eh? So, abeg make I stop here until next recording. So you go need to subscribe for this channel so that when I drop another one, as God go direct me, you go see am. So, e no mean say our government no dey do bad thing o, they dey do bad thing because many of them just dey there, dey work for those enemies dem without even them knowing. Some of them know, but their hands are tied. Amen. So we go dey pray for our leaders, church leaders o. God, we need to dey pray because you see, when devil don enter into situation, no be clear eye again. And I wan tell una say with my hand on my chest, the thing wey dey happen for our country, no be clear eye. Some people dey do ogbonge invocation against una. Make una dey sleep, dey go. Hallelujah. Oríṣiríṣi na im dey. That's why you see, if you know God, you no go dey carry dey talk. You go dey look at the thing from the under to say, "Ah, e be like wetin Daniel do." Daniel go fast and pray. And when he dey pray for the people, na im God come do wetin? God come answer am. So make we no stop to dey pray for our leaders. They need am. Wetin dey happen for our country no be clear eye. Something dey happen. But God wey dey heaven no go gree dem do. Make we comot hand for bad thing. Comot hand for bad thing because our God wey dey heaven, he never sleep. He no dey sleep. Bible talk am for Daniel chapter 4 verse 17 to 5. He said, "The Most High reign in the affairs of men." Everything wey we dey do, na all he dey see. So as I come your way again, abeg subscribe, share the video. Reason be say when I drop video, you go know. And another reason be say we need to come together, love ourselves, correct ourselves, bring about plan to provide solution. Bible talk am say, "Let your light shine." Say king go come as you dey rise. Na im be the only way out o. If we sit down, dey follow dey sing the song say Nigeria bad, e go dey bad dey go. Our mouth power dey inside. God bless you. Till I come your way again, my name remain Bishop Dr. Priscilla Otuya from House of Regents and Mothers of the Nations. God bless you. I love you. Bye.